Pamiarsa, rauh mangkin makudang wewidangan ring Indonesia kantun ngarepin indik pikobet teror lelipi kobra. Inggian ring Kota Denpasar sampun kasiagayang serum bisa ular sane sida kapanggihin ring RSUD Wangaya. Rauh mangkin, wewidangan Bali akeh ngamanggihin makata soroh lelipi sakadi kobra miwah piton, sane dahat ngosang krama. Lelipi kobra inucap sida medalang racun dan mawasana ngaonang saraf miwah otot mangsa. Dinas Kesehatan Kota Denpasar, Luh Putu Sri Armini maosang, ring wewidangan Kota Denpasar, kawentenan anti bisa ular sida kapanggihin ring RSUD Wangaya. Anti bisa ular sampun kasiagayang ring rumah sakit. Rumah sakit pemerintah itu selalu disiapkan, ya, abu itu ada. Mudah-mudahan tidak banyak yang digigit ular, ya, mungkin satu dua barangkali. Sebenarnya kan obat itu satu jenis saja, jadi abu namanya kan anti bisa ular, kan, terhadap bisa-bisa ular itu semua bisa ditangani dengan. Makudang pangupaya sida kalaksanayang krama antuk nambakin kawentenan lelipi ring paumahan, sakadi nyaga karesikan paumahan, kawentenan suhu ruangan sane anget saha ayub, pinaka genah becik i lelipi antuk mataluh.